Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Газиз кардаштар, мин бұл видеоны атеизм менен әңгәмә дип атарга булдым. Чөнки мына ошо без төрле нәмәләр турында һөйләйбез, инде динде аңлатабыз. Мына яңрак видеолар булды. Ендәрдән кагылуы, нисек тәэсир итә улар кешегә һәм башкаһы. Һәм мына төркемдәрдә утырып һөйләшеп китһәң, ана шул атеист дигән безнең милләттәшләребез, тугандарыбыз килеп чыга бит инде бит. Уларның үзләренең дәлилләре бар. Улар ышанмай. Улар безне ниндидер теге алйот кешегә һанай микән ул? Кыскаһы, нисек булса ышанмайдыр. Ошо атеистлар менән әңгәмә алып барганда, минең уемча күп кеше әзрәк дөрес курмай әңгәмәне. Мына тыңлап утырһак бит, кайбер һөйләп китәләр бит инде атеистларга. Мына атеизм ул насар нәмә, әгәр һездә иман булмаһа, теге тугандарыгыз менән дә мөнәсәбәтегез насар буласак, балаларыгыз эскелеккә бирелә, авылдарыгыз бысрак була дигән һымак, әллә инде теге русча әйткәндә абстракт әллә инде нәмәләрдә аңлатып китәләр. Ләкин минең уемча, кардашлар, мына кешенең атеист булуы я булмауы бит, ул ниндидер теге җәмәгать, җәмгыять, тугандар, икътисад мәсьәләсе түгел. Ул мына һәрбер кешенең, кардашлар, нәкъ шәхси үзенең мәсьәләсе. Иң тәүдә мына кешенең үзе турында һөйләшергә кирәк. Ни өчен аңлатам? Шундый һорау. Мына кардашлар, башкортлар, һез үлеп китһәгез бит, һез кабергә нимә менән я кем менән барып ятасыз? Буш бит. Һез тик үзегезне генә сепрәккә төреп, кәфенгә апарып һалалар. Сәгать хатта такмайдар бит. Такһалар да унан файдаһы булмас. Һез аңлайһығыз. Теге дөньяга һез барыбер бер нәмә алып китмәйсез. Мына кабер, караңгы кабер, һавык. Ул һәр берегезнең күрә торган нәмәһе. Һәм мына ошо кабердә бит һезнең язмышыгыз, хәлегез нисек була икән? Бу тик һезгә генә кагылган нәмә түгел. Унда мына атеизм һәм икътисад, атеизм һәм авылды төзекләндерү, унда белмәйм, ендәрме, кагылу, авырулар юк. Мына нәкъ һезнең генә мәсьәлә. Һез кабергә иң тәүдә үзегез генә, иң тәүдә түгел, иң азакта һез үзегез генә барып ятасаксыз. Тик һезгә генә кагыла торган нәмә. Мин машай кыскасы гына әйтәм ул ундый кешеләргә. Ышанһагыз да, ышанмаһагыз да, барыбер иртәгә кыямәт көнендә мына торасаксыз. Һәм бу бик тиз килеп җитәсәк, кардашлар. Мына әле һез ошо күзне тыңлап утырасыз бит. Ышаныгыз, кыямәт көнендә Алла Тәала алдына барып бассак бит, мына ошо һөйләшү менән шул хәл араһында бер генә көн үткән һымак күренәсәк һезгә. Әйтерһегез, бәй, кисә генә Ишмурат агай шуны һөйләп утырган түгелме ул дип бит. Калай тиз үтеп китте ул. Коръәндә әйтелә бит инде. Һөйләшәсәктәр ул калай тормыш озак үттеме ул? Юк дип бер көн генә яшәнек шикелле ул дип кешеләр һөйләшәсәк. Мына шулай күренәсәк. Һәм мына күз алдыгызга китергез. Иртәгә дип күз алдыгызга китергез. Мына иртәгә уяндыгыз да һәм мәхшәрдә һез Алла Тәала алдында басып торагыз. Кисә генә ышанмай идегез. Мына иртәгә үк һез басып торагыз һәм бер-бер менән һөйләшәгез. Безгә кисәге генә моның турында һөйләп утырганнар да ул. Мына буласак дип, без бит ышанманык. Безнең хәл хәзер нисек булыр икән дип бит. Кешеләр нык илаясак ышанмагандар. Мына шулай. Шуга атеизм кешенең иманы, иманһызлыгы ул тик үзенә генә бәйле булган. Я бәхет, я кайгы. Мына бу беренчедән. Икенчедән, кардашлар, әлбәттә мин атеизм турында бик күп видеолар яздырдым. Русча инде ул теге 40 минут, сәгатьтәр буе һөйләп бит инде бит. Күп кеше караны ул әйткәндәй. Күп кеше карап теге ниндидер тәгликтәр, комментарийлар язып, кайберләре, әлхәмдүлилләh,
иманға ла қайтты, тәубә итеп күфрдән үт. Ләкин мына ошо видеола тағы қабатлап кетергә булдым. Элек 1 елдан ашу инде әйтелгән нәмәләрне. Кардәшләр, бұл дөньяла безнең тормышыбыз, яшәешебез, безнең бәхетебез, рухи халәтебез ул ихтыярга, выбор русча кем белмәй, ихтыярга бәйле. Ул ихтыяр атала. Ике нәмә дип атала. Кеше я ышана, я ышанмай. Шул гына. Мана иман һәм иманһызлык. Ул кардәшләр бары тик ошо ике нәмәнең берен һайлау. Кеше я ышана, я ышанмай. Ул үзе өсөн шундый ният ала. Русча әйткәндә установка. Мин иманды алам, я алмайм. Шул гына. Түгел ул кайһы бер кешеләрнең теге аңлатканы кебек. Монда кем янәһе күбрәк дөньяны өйрәнгән, шул ныграк атеист була. Я киресенчә кем, мәсәлән, күбрәк ниндидер борынгы китаптар укыган, шул иманлырак була. Юк, кардәшләр, был ихтыяр, выбор, тагы бер дә әйтәбез. Кеше я ала ошо иман юлын, я алмай. Я утыра иман юлына күнә, я баш сырта. Һәм уйламагыз, мына ошо лагерь, был лагерь, ике лагерь. Инангандар, иман китермәгәннәр. Кемелер акылһызрак, кемендер унда шугатым теге күп китап укыган, белеме унда вагон дип уйламагыз. Был ысынлап та ихтыяр. Әгәр һез мана дөнья галимдарын, мәшһүр кешеләрне, акыл ияләрен алһагыз, хатта уларның арасында ла шулай бар иман китергәннәре, иманһызлары. Уйларга кирәкмәй. Бер егет белән без әзрәк ирешеп киткәнек төркемдә. Мана мин гыйльми, мәдәни, светский нәмәләрне күп укыдым, шуга мин иманлы була алмайм. Янә теге әзрәк бәлки каттырак бәрелгәнмендер. Килеп сыкты шулай. Әйтәм, беләм, ул элегелектән мөселмандар күпме асыштар яһаган бит. Төрле фәннәрдә нитикел мана алга китеш булган бит мөселмандарда. Буны хатта исбат итү торга кирәкмәй ул. Алагыз да мына һәр бер фәннең тамырдарына карайһыгыз. Мин шулай дип әйтергә яратам. Һәр бер фәнде әлеге дөньяла булган. Хандар, иктисад, мана ямгыят фәне, социология, география монда, астрономияны әйтеп тә тормайм. Буны хатта исбат итү торга кирәкмәй. Күп фәндәрне мөселмандар үзләре бар иткән, булдырган. Мөселмандардан башланып киткән ул. Ямгыят, социология, ул Ибн Халдун, теге беренче осактарды, самолеттарды, аэропландарды эшләп йөргән дәрбитендә мөселмандар, мөселман дәүләтендә булган, төрлесе дәүләт булышлык иткән ошондай асыштарга алгебра, ул гарәп сүзе, ул әл-җәбр, теге астрономияның, беләгезме, хатта мана мусталахтарды, терминдарды гына алаһыгыз да, күпме шунда я гарәпсә, я мөселмандардан сыккан, Пифагор алгоритмдары һәм башка. Буны белмәйм. Алаһыгыз да бер китап укыйһыгыз, буны исбат итеп утырга кирәкмәй. Буны бөтен дөнья белә. Бөтен дөнья белә. Элегелектән акыл ияләре аңлаткан, әйтеп килгән, мана мөселмандардың гыйлемгә нитеклем зур булган өлештәре. Шуга кыскаһы шулай. Ул уйларга кирәкмәй. Әгәр мана хәзерге белем, хәзерге фәндәр ул заманда булһа, янәһе теге мөселмандар булмас иде дигән уйларга кирәкмәй. Бу ихтыяр. Һез я ышанаһыгыз, я ышанмайһыгыз. Бу дөнья, тагы бер дә әйтәм, ана шул ихтыяр, выбор, ышану я ышанмауга корылган. Беренче мисал китерәм. Әгәр һез бөтен үзегез белгән, ышанган, яраткан, теләгән мәсьәләләрегездә мана шулай юк, ышанмайм дип утырһагыз, һезнең 1 грамм тамчысы бер бәхетегез булмас иде. Мисалдар китерәйек. Мына һезнең балаларыгыз бармы? Бар. Нисәү? Ярай, буһын 3, 5.
Һеҙ ышанаһығыҙмы, улар бөтәһе лә һеҙҙеке, мына егеттәргә төбәп әйтәйек бит. Мына һинең 3 улың бар ти бит. Улар бөтәһе лә һинәнме? Һин бит ышанаң ул һинән тип бит. Ә бәләкәй генә ихтимал бармы? Мына юҡ әйтмәйем, дөрөҫ аңлағыҙ, бында бәләкәй генә лә түгел, бында йә һинеке түгел һымаҡ тора бит инде бит. Әгәр мына матди яҡтан, физик яҡтан ҡараһаҡ, ул балалар икенсе кешенән дә була ала. Ләкин һин бит ышанаң, ни өсөн ышанаң? Сөнки һин ҡатыныңа ышанғанһың, һин уны яраттың, һин унда шикләнмәйһең бит. Һәм хатта теге биологик, физиологик яҡтан кемдер әйтһә, һинең ҡатының башҡа кешенән дә таба алыр ине ул. Тимәк, был бит барыбер балалар бик теге теоретик яҡтан ҡараһаҡ, улар һинеке лә була алмай бит. Мөмкин шулай, бәлки һинеке түгел ти бит. Ләкин һин шик керетмәйең бит инде. Бер тамсы шик тә керетмәйең, сөнки һин үҙеңә шул ихтыярҙы алғаның, мин ҡатынымда шикләнмәйем тип. Был беренсе миҫал. Икенсенән, мәҫәлән, ябай ғына тормошта берәйһе һеҙгә килә лә, берәй бүләк бирә ти бит. Мана был һинең олатайыңдың йә ҡәләме, йә олатайыңдың берәй нәмәһе бит, ҡәҙерле. Һин ана шул кешегә ышанаң да, шул олатайыңдыҡы тигән нәмәне алаң. Һәм һин ышанып йәшәйең. Был минең олатайым бүләк иткән ҡәләм. Бәлки ул кеше һине алдатҡандыр. Бәлки ҡайҙа көләйем әле ошо кешенән, мана берәй ерҙән ҡәләм табып алған да, китергән дә һиңә биргән. Һин ышанып йәшәйең. Был ҡәләм минең олатайымдыҡы тип. Бәлки ул олатайыңдыҡы түгелдер. Шундай миҫалдар бик күп була ала. Көнө буйы уларҙы һөйләп ултыра алыр инек. Беҙ берәй нәмәне үҙебеҙгә алғанбыҙ икән, ышанып, ихтыяр, выбор. Ни өсөн беҙ быны эшләйбеҙ? Сөнки беҙ күрәбеҙ, мана был кеше алдай алмай, минең ҡатыным, әлхәмдүлиллә, ышаныслы кеше, һәм төрлө ғәләмәттәр бар, признаки, минең ышанған нәмәләремнең дөрөҫ булыуында. Мана шулай уҡ мосолмандар. Ни өсөн улар ныҡ ышана Ҡөрьәндең хаҡ булыуына, йәннәттең, йәһәннәмнең барлығына. Һәм хәҙис тип аталған нәмә, Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейһи ва саллям һөйләгән һүҙҙәре бөтәһе лә хаҡ. Бер грамм, мана бер молекула унда алдақ юҡ тип ни өсөн ышана? Сөнки мана ни тиклем һеҙ ҡатынығыҙға ышанаһығыҙ, яратаһығыҙ, берендәй ҙә шик керетерлек нәмә булмаған, күрмәгәнһегеҙ ҡатынығыҙҙан. Мана шулай уҡ мосолмандар Пәйғәмбәребеҙҙе, саллаллаху алейһи ва саллям, Мөхәммәд пәйғәмбәрҙе, саллаллаху алейһи ва саллям, хатта меңәрләгән тапҡыр нығыраҡ ҡабул итә, ышаныслы кеше итеп. Ғүмерендә бер ҡайҙа ла, бер ҡасанда, бер нисек тә үҙенә теге ялған рөхсәт итмәгән кеше Пәйғәмбәребеҙ, саллаллаху алейһи ва саллям. Күпме дошмандары булған Пәйғәмбәребеҙҙең, саллаллаху алейһи ва саллям. Берәй һеҙ күргәнегеҙ бармы? Уның заманда йәшәгән ғәрәптәр уны алдаҡсы тип әйткәндәрен. Юҡ, әлбиттә. Ни тиклем теге дошманлашып йөрөһәләр дә, теге бысаҡтар менән, ҡылыстар менән бер-береһенә теге барып. Ләкин улар берәй аҡсаны ҡалдырып китергә кәрәк булһа, Пәйғәмбәребеҙгә, саллаллаху алейһи ва саллям, ҡалдырғандар. Шул уҡ заманда дошманлашып йөрөп тә. Мана ҡарап тор әле, мин шунда барып ҡайтам. Йә мәҫәлән, мин ҡалаға, Таифҡамы, унда Мәҙинәгәме, башҡа ергәме барып ҡайтам, минең ҡатынды өйҙө ҡарап тор тип, Пәйғәмбәребеҙгә, саллаллаху алейһи ва саллям, шул тиклем ныҡ, хатта дошмандар ышанған. Мана бындай кеше бер грамм алдаҡ, дөрөҫ булмаған һүҙ ҙә һөйләй алмай тип мосолмандар ышана. Һәм беҙ шуны, мана ошо яҡты, уң яҡты, беҙ үҙебеҙҙең ихтыяр, выбор итеп һайланыҡ. Ә һеҙ ышанмағандар, киреһенсә, юҡ ул, тимәк, ҡайҙалыр нисектер алдаған. Тимәк, үҙе алдамаһа ла кемдер алдаған, тимәк. Һеҙ мана шулай икенсе лагерҙы алғанһығыҙ. Ныҡ үсегер инегеҙ ул, мин уйлайым. Мана
һеҙҙең бәхетегеҙ ул, мәсәлән, һеҙҙең ҡатынығыҙ, балаларығыҙ, һеҙ ышанаһығыҙ үҙегеҙҙең ҡатынығыҙға һәм балаларығыҙҙың ошо ҡатындан булыуына 100% түгел бит. 100, 200, 1000% ышанаһығыҙ. Ләкин кемдер килеп әйтһә, әллә белмәйем, әллә был һинең балаларың, әллә һинеке түгел, кем белә инде тигән мәғибет. Бына уйлап ҡарағыҙ, ни тиклем һеҙ үсегер инегеҙ, кемдер шайтып әйтһә. Мәсәлән, шундый кеше менән бәхәсләшергә әгәр сабырығыҙ етһә, көсөгөҙҙән килһә, теге түҙергә инде бит. Мин балаларымда шикләнмәйем, ҡатынымда шикләнмәйем. Был кеше әгәр мәсәлән әйтһә, юҡ бит, барыбер һинең ҡатының теоретик яҡтан ҡараһаҡ бит. Ул бит икенсе кешенән дә таба ала бит, ул бит тигән һымаҡ бит. Һеҙ хатта ишетергә лә теләмәҫ инегеҙ ана шундай кешенең шиктәрен. Мана шулай уҡ беҙ мосолмандар, беҙ һайлағаныбыҙ хаҡ юлын, Ҡөрьәнгә беҙ һис шикһеҙ ышанабыҙ. Алла Тәғәләнең барлығына, йәннәттең, йәһәннәмдең барлығына һәм тағы ла меңәрләгән дин хәҡиҡәттәренә ышанабыҙ. Һәм был буштан түгел. Ана дауам итәйек ошо, ғәфү итегеҙ, был бәлки саҡ ҡына теге ҡатыраҡ миҫал булғандыр ул бит. Ҡатындар менән, балалар менән, ләкин был миҫалды мин генә түгел, ул китаптарҙа ла китерелә ул бит. Мына әгәр берәй кешегә һорау бирһәләр, мына һин бит инде яратаң ҡатыныңды, балаларыңды, үҫтерәң, һөйөп, улым, ҡыҙым тип бит. Ни өсөн һин шуға ышанаң? Ниңә бер ниндәй ҙә шик юҡ һиндә? Һин әйтәсәкһең, сөнки мин мына ҡарап торам, ул башҡорттар әйтә бит, һуйғанда ҡаплағандар тип бит. Ул шуға миңә оҡшаған. Танауы минеке, күҙе минеке, уның һөйләше, теге хатта теге тауышы, ир ҡорона ингәс теге тауышы үҙгәрә бит инде бит. Бер эш. Беҙ бит күрәбеҙ, мана ни тиклем малайҙары аталарына оҡшай. Шулай бит. Мына шулай уҡ. Һәр бер атай күрә бит инде ул ни тиклем балаһы үҙенә оҡшаған. Был атала ғәләмәттәр тип. Признаки, ҡәрҙәштәр, ғәләмәттәр. Эйе, беҙҙең бар ышаныс, беҙ уң яҡты һайлағанбыҙ, ышанабыҙ тигән, ышанмайбыҙ тигән нәмәне юйып ташлағанбыҙ, бит. Ләкин ошо беҙҙең ышанысты тутырып торған, туҡлаусы тағы ғәләмәттәр бар. Мына шулай уҡ мосолмандарҙың иманы, ышанысы ул төрлө ғәләмәттәргә бәйле. Һәм был ғәләмәттәр уларҙы һанап ултырырға ла кәрәкмәй. Ни өсөн беҙ пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейхи ва саллям ышанабыҙ, уның һүҙҙәре хаҡ, хәдистәрҙә әйтелгән бөтөн нәмә буласаҡ, нисек ул һөйләгән, мана ҡиәмәт киләсәк һәм киләсәк ошондай ваҡиғалар аша тип. Беҙ ни өсөн ышанабыҙ? Сөнки бөгөнгө көнгә тиклем уның һөйләгән бөтә нәмәләре лә дөрөҫкә сығып килде. Мана бының турала теге меңәрләгән миҫал китереп ултырма өсөн бер шундай миҫал алайыҡ. Берәй әйтәйек иҡтисад ғалимы, экономист. Мәҫәлән, теләне ул ислам дини тураһында күберәк белергә, пәйғәмбәребеҙ тураһында саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм әйтә шул иҡтисад ғалимы. Мына әйтегеҙ әле, мосолмандар, ғәзиз ҡәрҙәштәр, һеҙ бит ышанаһығыҙ пәйғәмбәрегеҙҙең бөтәһендә дөрөҫ һөйләгәненә, бит. Берәй дәлил китерегеҙ әле, мана миңә иҡтисад ғалимына ышандырырлыҡ булһын тип, бит. Бында бер генә хәдис ана шундай кешене иманға китерер ине. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям хәдистәрендә әйтелә, тәҡарубул әсваҡ тигән нәмә буласаҡ ҡиәмәт алдында ти. Яғни, әсваҡ ул рыныктар, баҙарҙар бер-береһенә ныҡ яҡынаясаҡ тип. Субханалла, был шуға мына мейене шартлата торған бер миҫал бит. Нисек ул шул заманда йәшәгән бер кеше ошо әлеге заманда булғанды әйтеп бирҙе бит. Мына хатта
хатта уларның төшенә лә кермәгән. Шундый замандар килеп җитер, мына төрле илләр бер-бере менән сауда кура башлаячак. Унда әллә инде кагызлар, кыйммәтле кагызлар, рынок ценных бумаг. Был 100 ел элек булган хәл бит инде. Хәзер без моны өйдә утырабыз. Төймәгә басык кнопкага, әйбәт. Нимәләр сатып алабыз Американнан. Икенче төймәгә басык, берәй Япониягә сатып җибәрәбез, әйбәт. Был бит бөтәһе лә базар, рынок. Бер-беренә якынайды. Тaqarrubul aswaq. Базарлар бер-беренә якынаясак дип. Менә бу бәләкәй генә мисал. Молекула һымак кына. Менә ошо ике һүзне ишетһә лә ул икътисад галиме иман китергә тиеш булыр иде. Ә булай гомумән ислам икътисадын кыямәт көне алдында нинди вакыйгалар буласак, нисек кешеләр бер-бере менән хату итәсәк, менә шуларда әгәр ишетһә берәй икътисад галиме, ул шунда ук сәҗдә кылып тәүбә итеп ебет. Көфреннән баш тартыр инде, мусулман булыр инде. Менә шундый хәдис тә бар бит инде. Кыямәт көне алдында катын нык ярдәм итәсәк иренә ибет дип саудала. Субханаллах, карагыз моны. Телефон аларга барһаң да кызлар тора. Психологик яктан кулланалар бит инде бит. Теге кызлар бугас, унда кеше бәлки шул кызлар менән һөйләшергә генә баралар, теге телефон алам дип. Катындардың тәэсире кутускус бит инде ирләргә ибет. Хатмаган нәмәләрен, хатылмаган нәмәләрен хатып бирәләр. Менә шулай рекламаларда нимәләр ялып итерсең. Кызга моны һөйләп торалар юк. Менә ни тикелем катын иренә ярдәм итәсәк дигән хакыйкать касандыр әллә кайда кывыштардамы, төпкө бүлмәләрдәме яшенеп утырган катындар теге сыгырга куркып унда сауда итү түгел, хатта күренмәгәндер бит инде ул төрле сәбәпләрдән. Шул ук мәсәлән урыслар улар катындарын ниме әллә кайда төптә тоткан бит инде бит. Ә хәзерге заманда менә карагыз, ни тикелем катындар катнаша саудала. Һәм менә бу моның галәмәттәр Коръәннең хакыйкатын, хадисләрнең хакыйкатын исбат итүсе меңәрләгән миллион галәмәттәр бар. Ана шул галәмәттәр аша без үзебезнең ышанычыбызны тагыла ныграк иманыбызны арттырабыз. Менә шулай кыскаһы. Теге ендәр турында берничә видео эшләгәсен дә килеп иттеләр дә кайбер атеистлар, әкият. Менә хүзне йомгаклап, ана шул мисалда ла туктап китәм бит. Ендәр менән эш иткән кеше, ана шул ендәр кагылуын, ендәрнең һөйләшүен, кешенең котыруын, ендәрнең төрле тавышлар менән һөйләшүен, был кеше үзенең үз күзе менән күрә. Ебет. Йөзәрләгән тапкыр шуны күргәндән һуң ниндидер атеист килә, мин ышанмыйм, мондай нәмә була аламы инде ул дигән вак. Менә шәхсән миңа еш кына теге ендәр турында үт сыкка, мин әйтәм, мин уларны мәсәлән тавык кымак итеп күрәм. Менә тавыктарның барлыгын да без бит инде шикләнмәйбез. Авылда яшәгән кеше урамга килеп саңый бит инде, тавыктар йөри, теге осып китәләр, куып җибәрәң, кемелер һөҗүм итә, унда бер-бере менән хугышып китәләр бит. Берәй кеше, мәсәлән, мин авылга кайттым да, тавыктар менән эшитеп алдым да, калага килгәйнем, берәй кеше әйтә миңа, Ишмурат, ул тавыктар юк бит ул. Ышанмайм. Менә хүрәттәр бар, тавыктарны мин күргән юк, мәсәлән, бер вакытта. Юк ул тавыктар. Хүрәттәрдә генә бар, видеоларда бар, аблай мин күргән юк, шуңа мин ышанмайм. Хатта һин әйтеп утырһаң да, мин уларны ашаттым, бойдай һиптем, теге бер-икәвен һуйдым, теге бешереп ашадык. Юк, мин ышанмайм. Менә ни тикелем ибет. Ни тикелем кызык булырга тиеш ул шул атеистлар менән һезнең бәхәсләшүегез. Мин ондай кешегә шулай итеп кына әйтер идем. Ярый. Әйтәң икән һин, мәсәлән, тавыктар юк, ендәр юк. Был һинең ихтыярың, выбор. Һин менә ул якты хайлаганың, ышанмайм да куям. 1000 тапкыр миңа, белмәйм, төрле дәлилләр китерһәң дә, йөзәрләгән 100 сәгать буе һөйләп утыр унда ендәр турында, тавыктар турында, мин ышанмайм. Ярай, бу һинең ихтыяр. Һин үзең ошо
ышанмауды һайлану. Ә без мусламаннар буның белән яшәйбез. Без ап-асык теге тавыктарды күргән мак, йендәрен дә күрәбез. Йендәрнең үзен түгел инде, ләкин эшләгән эшләрен. Менә шулай, кардәшләр. Ике нәмә, бер генә нәмә исбат итәргә теләдем бу видеода. Ышану я ышанмау ул кешенең ихтыяры. Кеше я уң якты һайлай, я һул якты һайлай. Әгәр кемдер әйткән икән, мин ышанмайм да куям. Ярый, ышанма. Ләкин тагы бер дә әйтәм. Видеоның башында әйткән ку. Ышанмау, атеизм, динде инкар итү, ул кардәш синең шәхси мәсьәләң. Тик һин генә иртәгә ошо мәсьәләң менән торып каласаксың. Кабергә апарып һалгандан башлап ебет. Менә ап-асык һиңа күренәсәк, был һинең буласак шәхси кайгың. Шуңа атеизмды теге ниндидер теге катмарлы, куркыныс, кыен итеп исбат итмәгез. Атеизм ул һәрбер кешенең хыяры, ихтыяры. Һәм ошо ихтыяр менән, ошо выбор менән ул иртәгә үзе генә торып каласак. Ярый, гафу итегез, узылып китте шикелле.